dia tulang baput dia mata kali panas tenai makalang tanah makalang malu tenda tahan ndak mungkin tali cinta tarulang jali indah mungkin tali cinta tarulang jali Tuhan kita Nabi Muhammad penghulu kita ahli sahabat tulan saudara assalamualaikum katalan sahabat jokanlah kita akan mengaji hakikat nyawa tubuh alanya to sakabe jangan disangko du alamat kau disangko sase orang menang samonyo ingin ulama banyak nak kira mana janganlah kita kabacanda bodoh mumbang jo kalapo manonamu anak jo bapo manonamu do ko tak do anak bapak tiado satu si pada namo kadinyo Allah ya Muhammad di mana kau inyo di mana bana tapi nyatonyo ko balum darang di hati kita jalan sama kabata barimbo mungkin biawa kamalawan buayo nak mungkin tumbuh tandu di kudo nak mungkin biawa ada puraso dengan pareso ada puraso dengan maraso iba apa bana cincin di jari iba apa pulo lili api bagara cincin karena di jari bagara tubuh ada simpan mani ko iyo mati sabanu mati ko iyo joda amnan sabana judi ai tangku kalau kita nangi jale ka jalan kita lalui ai tantu kana lura kan dituruni jale kan mana kan diuni ai kuban laku lili laisi supaya nadapi bijana kawi Allah la dua di atas kursi di kepala jantung Muhammad Badini di pangkat jantung sabuku darah mati tampe jo itu di sebelah kiri di situ pulau Abu Jaya Badini bapa Raja Muhammad Taman Arwabi kokala Muhammad di paparangan tadi nagari makalah di makan api komana Muhammad anggota la suci anggota sama sekali masuk sarungo kampung Yarami semuanya lagi kasih dengan pandangan dimasuki ini orang lomba-lomba menyerahkan anak pergi sekolah dia kapau walau ketika ai diberi biaya la baju
berjuta-juta kau sawarabi para latajua. Ya Rodiana kama dari sarjana madapi karajo kalua eska itu harapan bundo joaya. Setengah parangai anak masikola, pagi sekolah, patang masikola, di malam hari gilo de mapa mengajar dunia akhirnya tinggal. Disuruh sumbayang apa malibana, disuruh puasa parinya lapa alasan kamu no sarato joaya. Asal kawan mapa, sana dape keluar rumah ketampe kawan pai mapa, pai baraja gak sabanta. Sakirono anak gilo malala jo gilo raul kio sabanta kapayo kumbu akang alawinda. Ay kapantai nirwana kagonaria sekali-sekali kadana wate kadana bawa. Wana palia kacobana kawater bumai katanjung mutiara memadu kasih dengan asmara. Kalau cuy itu anak masikola, alam masikola kapata di tangan, alam di buayan muridnya aja. Alamat di bekari kalau eska Bunyi eskanyo tangya kini apu nak direse, apu nak dipanja, apu nak digawi. Hanyolah tinggal dan cakari jauh la taparanga yo ana la basikola lo la buanga di dalamku kulli ma la ilaha illa Allah ya ila de nabi kita masasarugo o jana la selama la de nyawa alla bara pulangka Allah la selama dan la yutubu alladhi tarimo o tanah di dalamku kulli ma di dalam dan la kulli ma la ilaha illa Allah wa ila sahaba ya dalam so bodaro tabasam dan la nyojo na boto oi jakon karena dosa ababnya iyo ado dengan lebar sabab dia dobaga karano dalam keadaan ada para tokol
karimun lah kasih banyak iyo ai tarinimu Sukun jelayata permintaan dari sana Udarun ilala Muhammad Rasulullah Nabi Allah kami cari Nabi Allah Siapa pulo de manjago Itulah yang jangan patah Siapa pulo de manjago Si para Tuhan Antara joli laku di sana Ay kiro lada pa itu lada iyon Nantol lada tanyo Tarimu lada kasih banyak Kami ucap kita tarimu syukur Lagi bukuy lada nyotanyo Ay nilai kami laka mengaji Gasa patah lada jodoh Kira lah pengajian lah barukan dijawab tanya Benar kami lah pengajian Ay oi sudah orang budiman Tarikanlah sudah dalai tolana uraikan Kulima tohin Apun demikian Dalai pun demikian Tolana tolong tunjukkan Tapi sedikit lena kami banakan Dalam pikiran Para karo iman sarato isilah Banda dikatakan iman
Laya poru pojo tando isilang laya tando isilang baru pola dia taubat tanpa ai tolong tunjukkan dalai awai sahabat lai baru po atau bertampak dalai atau bertampak Islam di dalam syariat bina so syariat lebina so terikat so hakikat tagele lan hakikat tagele hakikat tergele marifatlah sase labina so ibadah lala ibadah bina so bicarul hamba la bicarul hamba dikajata dape dikandung la bacikira la dikajata dape la cubol paham bandir jo akan la bandir jo akan torikan syariat la tinggal syariat la nyato nilai tua buanan kasar kan rukun Babuwe mengarajokan rukun ladepan labuwe amma dagang ko pulang lari kapado lari nasa alilala iyo kaganti lada iyo barejo baka Sikito iyo lagi na manotinggan lede owe sudaro tolan sabar kita la sampai wapa Allah jo kalau kita na iyo la sampai wapat nanana ada badan baragolle seorang indah adon mali Tonan mangan lain dalan murapaan nandan malaikat menjadi kutu alana hanyolan nanda tanglan orang yo malaikat hai hanyola dan datang dalai orang lada malaikat nanana Lena inyo sase bukanlah menanyo karena malaikat jitorika malaikat tanyolan layam malaikat ibadah nandan kau lain mama kairu kau josara tapi kau indah alias yang ratanyo alias yang ladanya jawaban itu iya perlu lelaki oleh kata marusin iyo oleh orang aluma do orang la malaikat datang mendakwa la bunyi tanyonyo laikan kita dengar wa kabilatuka wa rusulika kemudian itu wan nabiyuka bilai kok nabi yolai panggulu kamu Lai mengaku debat Tuhan kepada Rabbi Lada indah peduli awak babu lai sakanda hati pengajian torikat lai babun itu pandau di Muhammad oh tahu di Tuhan Dia lai sabita oh pandai membesokan
Sara ero kunyo indah libawakan Mama tamato lada tungke di tangan Ailah disangko badan kanakaram Barapo ayat sudah menerangkan banyaknya dan laju bawa pakaikan menjadi ladanya baban yo dio mana isilah wahai la saudara tolan sahabat mengaji torikat mamanya itu mulai maisara mulai mata berapa kebanyakannya umat lah di zaman sekarang kebanyakan umat di zaman begini kopi tuan adalah banyak oleh batang yang kaji tapi lah tidak tahu di waktu lah denyo habis lah torikat lah nyato apakah yang siani lai awak lah nyato ba iman mimpi utang lah banyak lai santan no mulai boleh lagi bayi lah joditi dari soal pengajian lai sekian kami bari apapun mina senang Bapa di menjadi nak buat kembang negari nami Ode ba umur panjang ba murah rezeki ibadah Tuhan nadalila batali amma soal kasaruko kampung nanarami itu para mintaan daripada kami di pana arjuna di mokolan nami sebagai sambungan curito nana putih tadi lala baja pui ola di mokolan nami aku orang lala batu ku andale senta babilai sina mandanga tatuna yo balasan hati ode aluran ayah sarato umi lada biya pemuda lada ya toni ora pemudi umawala de kabado sidangan nanarami lada banyak saya hidup saya indah saranta sayangnya bunuh pada walau kabaa hatinya berat wala badan mulara inyo sayang juo badan dah begini dalai mak sayang juo olai pulo sayangnya ino sama badan disayang katiko tulang tago lada malang badan tabuan pada hati tolong tulang lama badan tabuang habi tolong hilang lajaso lain pula oleh sayangnya bini sayang tak curah ketika badan bapiti tetapi indah kuarilah satio bini dalam satu cinta terjadi tetapi indah sadonyo bini orang dalam satu cinta di hati yo nawai sahabat yo ditolak saudara dari soal pengajian lah jadinan buayo samintaro lah jadinan yo derasonyo dari ni kamilanan badu kini ia dengan yana lagi delai pulo masonyo ayah kanan mana nyambui gayu ya kan lain
Nalai tanyola dilayangkan niyo di muko enan basamu. Tetapi nani yola niyo tua katiba bake badan kami badu. Ya itu kapananan de ada junai yonan sana bakarajo. Dan jadi yo buala pertanyaan. Iyo ede kusana saudaro. Nasaralah yo pengajian. Iyo enan tolang tanyo. Pengajian liunan terikat pengajian nuranan tua-tua. Pengajian orang letasa pengajian niyo pahamnyo. Ialah para lakar tubuh. Iyo enan tolang tanyo. Tubuh dan ialah dengan kasar. Iyo nan sakir lenyo nangko. Di pandangi nyola de baru kodi kakuku ni nyola kota raso. Onde nalai padoai hakikat nyone nalai mai de samato. Iyo masa alona de jokuli. Iyo sarato nan jodagi yo. Ure iyo nalla jotulang itu bananan tolan de pareso. Niyo kuli jangan dabia siapa pulo le manjago. Dagiang lena jangan luntur siapa pulo enan manjago. Ayo nyanyi ola na jangan putui. Siapa pulola nan majago. Putulang iyo na jangan patah. Siapa nan pulola de manjago. Ayako nan pulo si pada Tuhan antara joli ola di sana. Kiro-kiro iyo nan laba itu. Iyo enan tolan danyo. Tapi nan mula de sabalu. Iyo kami menjawab tanyo. Lagi-lagi iyo nan baulu. Yo bari lama awak kami badu. Isusun jariyo na sa puluh hasaban leh iyo joka palo. Apalagi kita nan masih lawai. Iyo ay padonan malam nangko. Iyo di hadapan lanyo guru. Sarato tuanku di siko. Sarato iyo de angku labai. Sarato nan jo angku lakatiyo. Khusus iyo wede nyobana kapado iyo guru kita. Yaitu iyo nanuko irile iyo dini muko kita. Sarato wela kau kusini denan demikian denyo pulo. Baiko iyo la denyo kami. Iyo di dalam menjawab tanya. Iyo bapi kota derang tua. Karena do iyo de mangato. Ko indah iyo la di jari. Makan nampai de tibonyo. Ko indah pulonan la di takwa. Panabangan iyo na la tibonyo. Ko indah iyo padolahe atau iyo tapasangnya. Ko indah padoe kapua ta Allah ta iyo parambato. Denari la doma. Iyo kana kami pindo. Dengan la bismillah. Denalai kami menjawab tanyo. Iyo nako dini kajibana. Iyo tubunan kasananko. O memang iyo di pandang abaruko. Iyo di kakonyo de taraso. O memang padonan hakikatnya. O mai sana mato. Ditantang kulio la jodagiang. Urela nala jotulanyo. Kukulina la jangan capek. Tantu ado iyola nan manjago. Ay salamat toyo si Tuhanan menjago iyola di sano. Yaitu barnamula denyo azim. Angka basaranay maananyo. Itu bala sekolah denyo Tuhanan terjoli iyo di kulinanko. Itu wala nala si Tuhanan menjago iyola di sano. Tetapi yo denala nan di kuli. Iyo na jangan yo
luntur kulo atau naniyo naladi dagiang. Oh nak jangan hancur dan namanya. Sifat Tuhan yu di sana haki naniyo sama tomato. Ini mana ananandenyo hakim iyo wesamparono koko. Itu bana iyalah sifat Tuhan Manjako ala di sana. Itu naniyo la diure. Iyo kana donandenyo pulo. Denala sifala Tuhan ju ko iyo naniyo la denamoyo. Mana iyo leko iyo naiku matai mana yo. Itu yang manalah sifat Tuhan antar jalinan diure kita. Itu nalai sana bana bananan manjago iyo ladi sano. Tapi yonan joko lagi tulang iyo poni pananya tokulo. Ome masih patuhan nan juo nan ado iyo lagi sano. Oya itu nan lamu iyum iyo akan moyo. Mana iyo edemu iyun manghidu makane maananyo. Bekarano iyo nasipai Tuhan terjoli di tubuh kasananko. Iyo nan itulah denyosnya to barang pinjaman sama tomato. Iyo padonan de hakikat ay punyo Allah sama tomato. Oh cuboy orang kunala de kito kadiri surang-surang anangko. Iyo apola de nyobananan hak milik kita sama tomato. Kiro-kiro iyo leba itu. Iyo lah penjelasannya. Ina babangga dapat jelo-jelo ma'alum guru rani di muko. Oh kalau si panonton tuangku saja. Kok kamangaji kamilah beno rasu manjua dijai ka orang Cino. Hai raso pandeka dan kami ago. Marasoi yola kadani kami mahadokan lapi tulo. Oleh para sola dekalau manambayo delanan negaramnya. Bisiko kami kumari bedo. Asal sai rumi iola de taraso. Amam diminta sabali hai joka palo. Kapalo tuanku nan dudu ala di moko. Ihara amana lagunan lamo jola kumina ikona monyo. Ai situ ane ipang ponyo karajo. Kami badu lampia pandai pulo. Di tengah malam batu balingan tabayang adia di rantau orang. Barang bui angin Dah ganti kawan. Bak cando punggung Itu kana bulan Rawi joragam Urang pagakan Oleh disiram di pati kawan. Tasiro darah suka ilangan Atiap bajalan jolain tangan Batin menangi rasona
aso den ya pide mau pasinggala di hati laika sampai agala mani adik di tangan murah sanggam janji nak kita ungkai lai pamenan orang nantunya di tengah malam matu balina nama yang adik di ranah mina lai barang boy angin tekan ganti kawan Bacan do punggung rindukan bulan arau hijau ragam orang pagakan Lai disiram di pati kawan Dasirana rona so kehilangan aso den japui den gungguang tabah Ada mana hilang ruangan rasa de ada kajuran dia tilaika sampai dalam mani dia di tangan nurah janji nalamu baade baun kai lain paminan kunan membau iyo jolagunyo minani pangnan punyo karajo panjangan Muhammad ayam to iyo di cali panon tola batang balangang ni pandang jumato batambai orang la banyak la pulang pulo Manungan tinggal di malam ini Sabanan tare sajo Sabat nasi pokok si pangkal Ada pala candula bare sajo sampai pukul 3 Pandangan indah ala indah ala jadi apa-apa Iramala de banginang ini kola de ladio iyo la penyanyinya yonan si Amina Ambo situ capai itu tempat cilapa awak tuan tujuh nana mampai awak apa milih omne tapi lihat budi ule macam indah sakit la jatuh tempang pun tak ada pe aja ketika muda sampai gaya na bakile juo dapat babini surang cinan pulau na babini duo nampak orang takon na juana awak nampak anak jadi orang Allah lupa jo bini awak sama juana gola jole malulu ayah pasuna amogilo na Muhammad pasong di musang jantan papasung sumusang gadang Sing capa ala sing kuat capai cita campa cita lapai awa aga uku Sulaiman nama hampai Adi awala penilu ame Tabu ule Rajubalina sakit Dila jandu buto pun tak menake Asyik kola olu na sampai Apa cewek ala nyukisai Sukon dua di kodai Nampak anak gadilannya hintai Apa juga potang Apa bautan Anda mandula kabake uang Awak ini karing kang gadang Arancai ketika bujang sampai tua nak arancai jua Ala na pema bini sogang China na pulo na babini janda Nampak anak orang otakon nang joana awak Nampak anak orang Baraso nila bini awak
leo samo junago chole malulu ayah Iramahlah de bangkina kan itulah de namonyo oh yalah lah dibari di mungkonan de basamo iyo kan lati tukwa iyo sarato jo tambanyo ala de jo tamba sajo yo la de nyomina oi kola de namonyo ondelai situan jalmon on punyo la de karajo oi kami la de batu membari la de nyobulo nak sanang de nyobana situan kamu nak kita iyo nak tanang la de nyobana liau di dalam lapu saro ai saulai di marion la de nyobana onde samalam de nyonangko o pasanola de nyoati o pasajula kiro Itana panilau ame iman bakuja Tarong kano kanan kayo Tangide mandenan punyo anna Nasanan nindanan lakulai Tapaso batanen lata camba Sapatulikan di lubu Andi hati orang pasang Di bawah tingkalamatan Lihat ke burang tengah Delari banakali yang batu Masih langkui jopang bali Ay saulay Ay bulan bala dan tabang Ay bintang bau dan lupuy Cintonan basena dapat tenggang Elo dan minta de sure anyu Ay saulay Oh bola bala dan tabang Oh bintang bau dan lupuy Cintonan basena dapat tenggang Elo dan minta tali bagayu Iramahat tuan dalmon Pak itu lalabun ninyo Ay Allah lah kami bari Di mungkonan de basamo Irama orang minang Iyo ba itu nan kalenenyo Iyo sagalo sangini Allah kami na cuba pulo Kaparindangan dang denana hati Laladam lupo Allah denana hibo Iyo la tupo ala jo tambah Iyo pagihan berai sajo Karano di tengah yo malam nangko jo lagu salmon baraso kasero Iyo joy salmon de salmon malaki yo enyo tibo Aku lagi karano de nyokito memang jarang-jarang lah de baso Jarang-jarang banalai batamunan dan ditampinan kinginan ko Pasanang hati Adudu di muko Di bari bana Di bari bana Sekarang nangko Sekarang nangko Jolaku zalmon nan mai boibo nanti bari bana nak di bari bana sekarang nangko Hati dan mamang pikiran guncang gumanta tulang mandang cabi si kain kapan di tangan rumah Jua mande dilapia pandan hati nan risau alun tabale kasya jo sayang denai batinggakan aru amaru pon
tangi tagagau badan sayang kemanden lalu sudah kasih dipisah sabila papan hanya tinggal tuangku arwalanan hilang hati dan gamang pikiran rambang kuman tak tulang mandang cabi si kain kapan dia terumah atamuju mande adila pia pandan hati ko mamang alun tabale kasih hajo sayang adenai batinggalkan ya ruah marupon di dalam mimpi tak cabia hati memancing tangi tak gagau badan sayang kemandenan alus sudah kasih dipisah sabilah papan hanya nak tinggal kusutan tanah pakuburan manga kami batinggalkan sadang nyuare kasih sayang abah berjalan abah ibu hati dilarui malam matunan indah tapi jengkan dek biasa abah denangkan bakal winjo para saya salamu kami abah tinggalkan baik hajo sangsaro baoi nan batanggungan bacando sunu pudu adinan kalam ko baoi kamanola bansai onde akan duang katampik tombak abah kandung pulanglah pulang matu cakuang semakin dalam dek biar main batinggalkan manangi dek pananggungan matu cakuangan semakin dalam hati amat semakin runyam bakal winjo para saya itu narjola gua jalmo namo deyo nande nyola mo iran tanga ayo namo apa yang yola de balla jelo jelo kini narjola gua dando adekatu tambahanyo badai tu nadola badandu de iyo ranyo pulo jodan de iyo lagi ya iyo lagi bari jo supaya yo na manyalero lagi to la padona la malam nangko niara iyo nyobana dolago
dalanya tu cari tadang jarang basuh, oi jarang basuh. Oleh kali kini Opulo iyo masonyo iyo di kami yonan badu oleh gande membawakannya iyo di mukonan basamo Lagu mina ikola dia sekarang nako Sarita dengan jarang basuh untuk kode kami babari pulau lai babari nyobana di mukona nioba samo pasangan nyawati olan mandudu iyo di muko mimpi rasonyo indah pijayo bungonan dulu diguti orang suruh iba balik katampu amalang iyo katampu amalang suluh batinggakan Ketaro cahayo bulan Bulan hilang adilah bakalam Saya suluh ladenai padamkan Onde laden padamkan Biarlah dena baputi tulang baputi mata kali panas denai makalang tanah makalang malu dan datahan Ndak mungkin tali cinta tarulang jali Indah mungkin tali cinta tarulang jali dari kami nan berdua Palua iyo la bacujuran lai tarabin la di tado oleh tadi nani onyotola Oleh yo bagarai nyo pulo oleh kantu iyo nanyo tami Bagaranan iyo nyo pulo Sekali di sinan sekali di siko Hujan yo panen biasa Oi biasa nan iyo di ada biasa lain iyo limbago Oleh ada nan iyo nan usah iyo molanya lamo Jambatan basi Bajalan rayo Batapian mandi Barumah tanggo Elang sampai nanio sekarang Olainan lai bapa kai juo Iko yang dan malai gara-gara Dari kami nan iyo baduo Dari panara Arjuna Arambari banamo kami agak luar biasa Akaci papa menara mandi Laku cika pamenan katu Laka menjadi tradisi Semua tua kanan curito Adalah itu gara-gara anak sekolah zaman kini kau Adalah banyaklah terjadilah banyak pulau basuh kalau nanti hati ayah nana salah atau bunuh Delay namun lah tabi doe lagi dola di boe nyo Asuta
Satila bagindo amat lama niti jambatan basi 5 kuliah kana muat tamat semester kamu lanak balaki